Bonjour, c'est la grenouille au micro. Celle qui farfouille devant les châteaux. Je parle de la pluie et du beau temps. En direct depuis la cour des grands. Dans tout leur domaine, ils sont les rois et les reines. Mots flatteurs et pluie d'éloges, je suis toujours aux premières loges pour commenter dans l'allégresse les derniers potins de ses altesses. Je ne suis pas censé tout raconter sur nos chères têtes couronnées. Aussi, je compte sur votre discrétion pour ne pas le répéter à la maison. Qu'elle se soit cachée dans le fond d'un grenier ou sous une perruque blonde, cache-cache n'est pas perdu pour tout le monde. Bienvenue chez nos amis les rois et les reines. La reine des secrets a invité trois autres souverains à une partie de cache-cache chez elle. Ouh, reine cache-cache, c'est nous. Mais où est-elle? Elle s'est déjà cachée. Comment ça? Elle aurait commencé la partie sans nous? Quelle toupée! Reine cache-cache! Un peu de sang-froid, hein, voyons. Ma main au feu qu'il y a un passage secret. Aïe! Oh, je me suis brûlée. Ça suffit, cache-cache, montrez-vous. C'est de la triche. Je ne joue plus du tout. Moi aussi, je passe ma mort à la chercher. Elle vous attend peut-être dans son labyrinthe. Bon, moi, j'y vais. Je n'ai pas peur. Moi non plus, évidemment, mais je reste pour protéger Bobo. Soyez prudente. On se perd si vite dans un labyrinthe. Pas moi. J'ai une technique infaillible. Je tourne toujours à droite et je retrouve mon chemin. Toujours à droite, toujours à droite, toujours à droite, toujours à droite, toujours à... là, non, c'est à gauche. La reine cache-cache, s'il vous plaît. À droite, j'en étais sûre. Ah non, j'en reviens de là-bas. Au secours, je suis perdue. Vous n'êtes pas blessée au moins? Où est-elle passée? Bon, ça suffit. Bougez pas, je la ramène. Droit devant et sans réfléchir. Telle est ma devise. Enfin, vous voilà. Vous en avez mis du temps. Bon, filons d'ici. Rien de plus facile. Il suffit de repasser par où je suis venu. Oh non! Vous tombez bien. Aidez-moi, mes amis sont perdus. Désolée, votre Altesse. Seule la reine cache-cache connaît les secrets du labyrinthe. Vous voyez, si on suit nos traces en sens inverse, on finira forcément par retrouver la sortie. Ça fait 10 fois qu'on passe à cet endroit. Votre idée ne marche pas. Et les vôtres, elles marchent peut-être. Moi, je réfléchis au moins. Je ne fonce pas la tête la première comme vous. Smurf. Les voilà perdus au milieu de nulle part. Mais la reine Bobo aurait-elle perdu la tête? Elle vient à son tour d'entrer dans le labyrinthe. C'est malin. Vous vous êtes perdus, vous aussi. Au contraire, je viens vous chercher. J'ai déroulé mon pansement depuis l'entrée. Il suffit de le suivre pour retrouver la sortie. Sauvé. Chère reine Bobo, vous êtes géniale. Rien de tel qu'un bon casse-croûte pour se remettre de nos frayeurs. Oh, reine cache-cache, mais d'où sortez-vous? On vous a cherché partout. Je reviens d'un congrès sur la cachotterie. Quoi? Vous n'avez pas lu mon message? Il est toujours là, dans sa cachette. Vous êtes vraiment la reine des cachotières. Oh, quelle cachotière! Elle leur en a fait des frayeurs, mais entre nous, facile de filer les chancottes pour un fantôme qui a la bougeotte. Moi, si je traversais les murs, vous bondiriez, je vous le jure.
Longue vie au roi et aux reines. Ils ont comme nous des joies, des peines, mais ils ont de si beaux châteaux et aussi de gros défauts. Chantons, chantons qu'ils soient toujours comme ils sont. Mais entre nous, tous les potins, les écomondes, c'est ma tasse de thé, c'est mon gagne-pain.